di mi amor. Gradesido p'e persona ku mi ta, asta ora ku mi kai, e ta un oportunidat. Mi futuro no ta imaginashon, pero determinashon pa sigui biba mi pashon. Ora ku bo a start skucha bo mes i ku bo ta siña risibí i aseptá bo mes kaminda bo ta, all of a sudden bo ta kuminsá eksperensiá un lòf ku ta permití bo mes tin e libertat pa ta kaminda bo ta, manera bo ta, ora ku bo ta. Pero dor ku e love ei t'ei, ke mester ta e freedom. I dor ku e love ei t'ei, bo ta keda krese. Bo no ta keda meun kaminda. Bo ta keda krese. Anto e ko aki ta e ko ku bo ta bai i deploy bek den otro kosnan den bo bida. Pero e ta kuminsá anto trobe no ke men di juist no ke men di e ta kuminsá tur bia di nobo trobe e ta kuminsá bo sa kiko ta e kos ku dja sabri nan nos tabata nos tabata kombersá den e seis ora einan anto bo a bisa un kos over di e self love einan pasobra nos a papia na dado momento over di self love eigenlijk self forgiveness anto segun mi ta bai bek na self forgiveness anyway. Anto bo bisa, anto e koke keda kologá un tiki pasobra pa simplifik'é eigenlijk. Pasobra ora bo bisa self love anto por ta hende manera ke bini kora bon si mi no sa kiko e koitá no mi brother. Un dado momento ta kon bo ta bai kuminsá self love si ata mi ta self love mi mes akinan kaba ke bini wak mi ta manera wak mi kumpra un auto masha nèchi mi pa mi mes akinan mi kumpra un paña masha great akinan ke bini ata mi self love akinan ke bini ok. Anto e manera ku bo ankleed ta bo di ey. Stel por ehempel bo ta bai topa un cheke werona y ke mende mira kinan ke mende bo sa kaba ki ti pasa mi brother ke mende ya ba picture e koy kaba ke mende ba book pa mi pa mi pinta e scenario no ta asina mi pero pa mi pinta e scenario ke mende ma reserva e kamber di hotel ke mende ya ma buska biña kaba ke mende bela ke mende mi sa precies kua bela olor di bela kiko ke mende mira kinan brother ke mende bo ta bo ta yena e hot tub for di den trempan ku ke mende Dje ke meni wano bo buska e flornan di mas bunita ke meni style manera bo sa ya bo wak aba ki bo ta bai bisti ke meni komi tin un manera dal e pela ku kiko esei because you know what is going to happen anto bo ta manera e Lo mai what is going to happen you know what you want to create. Exacto ke meni kiko bo ke krea ke meni bo ke krea e sfeer anto pa e hende Sinti su mes comfortable p'e sinti su mes den e environment p'e drenta den e koe pa e pa e hende. Anto e koe mi ta haña great. Awor bo bisa si bo ta hasi tur e koe pa un otro hende why don't you do that for yourself? Anto ba koe un voorbeeld despues bo di ku mi Cuanto bia bo no ta unta crema ke bini por ta bo ta manera ku bo di un pareha di bisa ey bo ta kere bo por unta mi ku bo por unta lotion ku crema anyway ke bo por unta mi loma pa mi of bo sa ke mi di cuanto bia bo mes ta usa lotion no bo di ku mi ey dude awor ki nan mi ta unta lotion tur dia pasobra na momento it is a discovery of Ata mi ta hasi koe pa un otro hende komo un act of love, so why don't do it to myself? Or why don't do it for myself? Anto ke mesun, ke mesun dedikashon, ke mesun focus, ke mesun, ke mes, pasobra hopi biaha ke ami ta, manera mi a bisa, mi a pasa den hopi relashon, mi a mak mei Cuanto mi tabata move out of my own way pa duna un otro hende tur loke cu mi ta kere e tin gana anto mi ta mane ke mesun dedi pasobra tin ora ta simannan delanta bo ta anticipando no ma mi ta bolbe bisa bo awor aki awor aki mi ta excited ora mi yega cas mi ta excited ora mi ta bay spend time cu mi mes pasobra mi ta anticipa pasobra mi a crea mi a design Kon mi ke sinti mi tur dia? Seso. Se. Tur dia. Manera bo ta bisa nan tur dia. Ke men di ku nada momento bo tin manera un bo tin manera gewoon un fulfillment. Ke men di bo tin tur dia. Ke men di it is possible. Tur dia. Mi tin momentunan ku un ku a ta kansa mi momento. Anto heel snel in de momento e koe ta manera, no mati, mi ta liber pa. Mi ta liber pa unfuck myself awor aki. Bo sa kon sta mi entende? Koki no ta koki no ta necesario. No ta necesario at all. Pasobra bo ta bane sey no. Pero it's a mindset hè. Ke mende e ta un anto bo sa kiko mi ta awe mi bisa bo mi a pone e track of mi a kai bek riba e track mente. Pasobra bèrdat ke mende koko bo a kanta foi 2013. Ku bo a kanta e koi mente ku mi mente mi por baila kanta tararara. Basically that's that's what it boils down to. Ke mende ku no nada momento Ku bo mente bo por kambia ki mente bo por transforma henter bo situashon henter bo so the whole ok Sesua bo nos a nos a space un tiki riba Love and freedom Love and freedom ok laga nos ki mente atrobe ki mente wak nos tin e kombersashon akinan anto nan ta nesesario pa nos tin tambe hopi bia eigenlik nos no ke tin e kombersashon aki of nos no ke pasobra tin hende bisa mi e e koi Oh, boso a bai deep away. Tin hende manera, ey, bon, boso a graba e programa, boso a, nos no a graba e programa. Um, ki dia bo ta bai tin sessions twa? Ki dia bo ta bai tin sessions? Bo ta Den bai tin- mei, den mei mi ta kuminsá atrobe. Den mei bo ta bai tin sessions, right? Anto, um, ora di e sessions nan tin manera e, um, uh, tin manera subjects nan Pero tur hende por gewoon interact, toch? Korekto, Kon, kon, kon e korekto. kos ta bai precies? So e listening session ta letterlijk, no, e ta un evento kaminda nos ta bin, nos ta skucha e album kom, kompleto. Anto despues di scucha nos ta go into conversation. Tin bia tin un topico di anochi, tin ora tin tin un guest, sea por ta un psicoloog of un hende cu a pasa den algo cu tin te maken cu e topico. Anto despues nos ta go into open conversations. Anto e conversations ei ta hopi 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 great pasobra abo sinta einan cu kisas ta sinti manera, hey no abi no tin un necesidad di papia, pero tin hende cu si ta papia. Anto si ta un kos ku nos ta tur ta wired p'e pa hasi, nos ta nos tin e abilidat pa relate. Sesua. So, e open conversation no ta djis open pasobra tur hende ta papia, e ta open pasobra e esfera ta krea tur loke ku bo tin mester pa Haña bo mes den un estado kaminda bo ta sinti manera, hey, mi por finally let go. E ta, e ta similar na ora bo bai wak pelicula den bioscoop of ora bo wak e den bo telefon of ora bo wak e na kas, ta totalmente un diferente experiencia. Dikon? Pasobra ora bo wak e den, den the movies, nan a diseñá un espacio kaminda abo ta drenta den e pelicula basicamente. Anto e listening session aki ta asina, i crea un espacio kaminda no solamente bo por scucha muziek den un forma ku Kisas nunca bo bida bo a sinta scucha. Mi ta haci joke aki semper na e sessions, mi ta bisa, Cua dia di bo bida bo a sinta pa 45 minuut scucha sin haci nada otro? Casi niun hende no por bisa cu mi a haci cu ai. Pero it can be the most effective thing cu bo por haci den bo bida. Anto, den mei, mei, juni, mi ta bay haci sessions na atrobe aki na nan. Dus, por keda pendiente p'esey. Sí, anto e koko bo bisti nan berdad no, ke mende ora bo puntra hende, pasobra bia pasa den auto tambe ta ke mende nos ta sinta skucha henter e album gewoon, ke mende gewoon skucha e album, that's it, anto pa kolmo bo ta tin ku bai kana despues ke mende ta ta manera ey nos tin manera e espasio di tempo kinan pa nos skucha e album, anto nos no tin manera bai papia eigenlijk erover despues, ta awe nos tin manera, awe nos tin manera unpack un tiki eigenlijk erover despues. Pero ke men di den mei ta bai tin e sessions den, anto bo sa no, mi ta spera ku por ta na modo di papia no, den den bo den bo na mi ami koe den bo den bo friends den bo grupo di friends den bo den bo grupo di sisternan den bo anyway have the conversation Como laga. sua. Esei ta loke no mi ta mi ta mi ta purba stimula. Wak e seshonnan no ta traha pa bin skucha musika di Levi. E ta traha pa mustra bo kon simpel e ta Pa bo tambe por cuminsa practica con aki den bo mes bida. Manera hoy mi a duna e voorbeeld di di skibi. E con aki no ta conan cu mi ta gewoon tira na laira, like letterlijk esakinan ta conan cu tabata e start di mi journey. Bo ta come anto ora mi papia di listening session mi den mi mes bida, den mi mes cas, mi ta crea momentonan pa mi por sinta Hasi nada, sinta skucha mi mes òf sinta skucha muzik òf sinta skucha un podcast, bo sa kon? Pasobra again it's like that's self love making. Ok, that's feeding yourself love mi brother. Ke men di bo ta kome gewoon, bo ta pero ègt realmente anto manera bo ta bisti nan wak. Bo no ta bisa e koi. Um, dat papia eigenlijk di, bo no ta bisa e koi gewoon out of the, ke men no ta den un buki bo a lesa e koi. Bo ta bisando e koi gewoon out of experience. Ke men di e koki ta funciona den práktika. Ke men no ta teoria. Ke men no ta manera like se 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 si bo hasi, ke men di it works. Ke men di ami ta manera poko dia mi ta ku un brother di mi, anto mi ta bai un tiki spiritual. Nos dos bin fo'i background spiritual. Nada men mi digo tende mi yafe. Ke men bo bo manera anto mi ta bisando nan koi mente tambe. Ora di zundra hende no. Ke men bo ta manda hende camina nan sali, bo ta abri bo boca grandi bisa seba de nan bai den camina anyway. Pero ora di reza mi ta reza pa den. Ke men ora di reza si mi ta manda eh si Dios o sea, pero ora di zundra, ke men di e negative energy si mi ta manda spread it out. Anto awo mi ta ne ke men ta logico ke ko tengo pega no, mi brother. Awo mi ta bisa impossible paso maar it is ke men di ta den práktika. Dude, si bo bai bo rudia, something must happen. So, ke men di, oh no, ke men di, mi yama riba e sanger di Cristo di Jesus, something must happen. Change. Ke men di kadena nan mester kibra. Un kos mester sosodé swa. Ke men di, anto mi ta bisa mi gewoon because it is the ke men ta den práktika. Maar mi ta bisa nan, hey, kuminsá skibi, paso den práktika it works. It is effective. Kla. Period. Vamos lá. Pasobra nos a biba koi, pasobra bo ta experience, no ta un lesa ba lesa kon camino, tende ba tende kon camino, of un psikiatra bisabe ko, of un ken bisabe kiko, ke men di, I have put it in practice. Sí. Anto den kaso ku sega mi, el a nase for di un eigen drive pa skibi gewoon. Gewoon mi ta ke mi ta gusta skibi, so ma atro mi ta kere ta di hopi ta mako ku mi OCD. Mi kier a plame ku nan fe otro. Ja. Bekomen ne, so sa, that's it. Tja, bon. On my way? Next, on my way. Sia, laga nos ban, waran, waran, waran pa mi. Na mi kita fo'i live aki nan promé, so mi ta, ma kue pidi ki nan tambe live. Ku nos mane, so, nos no a graba e programa, bo por wak back riba e Facebook page, e ta riba mi YouTube, e ta riba Facebook tambe. Está riba Facebook, mi ta bai kita nan si despues, ke men di botar na riba YouTube, so ori nan despues. Oki nan ma pone nan un rato riba Facebook i YouTube tu dos, pero nos bai, mi ta laga esnan di YouTube so bai kede ori nan. Bon.